Bye, sakantikon rimchaksoa. Sakantinan salam, RSM-ni namaskataniko na·simang sakantinan on·atenga. Watatarang odhai 2 pod 18-niko an·ching nigenchim ong·ode nikna gita man·gen. Chonkaman salo anga angni gisikko angni nokkol me·asa aro angni nokkol me·chikko rudapatgen aro uamang katchinike agangen. An·chingni mondolirango Gisik Rongtalgipachi gapataniko nangchongmotenga. Uni gimin re·baenggipa April 2022, 8 tarikoni 10 tarikona Williamnagar DRDA Hall 1-o Fresh Fire Conference-ko ong·atenga. Re·bae bakko ra·epachina sakantikon mol·molata. Mitela. Hai, Jisu Kristoni bimungo sakantikon ia Fresh Fire Conference 2022-ona rimchaksoa. Haida jakchakjagipa somairang ong·genchim ong·oba, na·simangni gamchatgipa somaiko ra·enba ia dal·begipa patianiko ra·aichimbo, mitela. Praise the Lord. Ia re·baenggipa Fresh Fire Conference 2022 jean Williamnagaro ong·engachim uano sakantikon rimchaksoa. Uno Bible study-rangkoba dakna gita sienga. Uni gimin sakantian re·bae Isolni kattarangko skie ra·pachina, sakantikon ia Fresh Fire Conference-ona rimchaksoenga. Hello, na·simangba Gisik Rongtalgipachi gapataniko talbate uina sikgenchim ong·ode ia Fresh Fire Conference-ona re·bae bakko ra·na gita man·gen, na·simang sakantikon rimchaksoenga, mitela. Sakantikon ia Fresh Fire Conference-ona re·bae bakko ra·pachina gita mol·molatenga. 2022-ni Fresh Fire Conference-o Isolni aiao kamrangko Isol dakna gita sienga. Uni gimin sakantian chu·sokgenchim ong·ode re·bae bakko ra·pachina sakantikon mitela. Skanggipa sakantikon Jisu Kristoni bimungo rimchaksona gita kusi ong·bea. Angni bimung Changlen Marak ong·a. Chong·motan da·o re·baenggipa Fresh Fire Conference 2022, jekon Williamnagaro ong·atna siengachim. Uanona pilakan cholchokatpae aprimpachina mol·molatenga. Aro ia program-ona sakantikon rimchaksona gita kusi ong·bea. Rimchaksoa. Sakantikon rimchaksoa, re·baenggipa April-ni 8-oni 10, 2022 tariko skanggipa changna Fresh Fire Conference-ko ia DRDA Hall number 1-o ong·atenga. Uni gimin sakantian re·bae bakko ra·pachina aro bang·a Isolni patianiko ra·pachina sakantikon anga mol·molan baksa rimchaksoenga, sakantian re·bae bakko ra·epachina. Sakantikon rimchaksoenga, re·bae ia programo patianiko ra·angpachina aro re·bae bakko ra·pachina ine sakantikon mitelan baksa mol·molatenga. Anga Williamnagar Christian Churches Assembly-ni elder saksa ong·a. Giljani palo sakantikon rimchaksoenga. Fresh Fire Conference 2022 dingtanggipa bilko cha·tote uiani aro skie ra·ani ong·gen. Sakantikon rimchaksoenga, pilakkon mitela.